Lampi tungah tuak ngei dingah ka ngaihsut khak loh a na lauhuai gige thu khat tuni tuak kha ing ei. Bang hiam cih leh kei pen I-81 southbound a nuai lamah tuak suksuk Pennsylvania State thei dih beuh cin tua sung hi inah Harrisburg khua sung Susquehanna gun khenkhit deuh lian hi. Hih tak lamah en leu cin truck a tuam dang pian khat sathau pua truck ci ding hi a, a mei a sana a tang ciauciau a emergency light a lak pen tua pen hong kantan ding ka hi ve. Na en leu cin hih ka kantan takteh ka makhelte bang lo teng amah tung pana hong tu ngeingai inah ka man ka windshield hong tu ngeingai ciang hong kimu pha lo inah tua ciang kei zong windshield tui hong inah tua tawh kapsak inah ka man phiatsak. Ka phiatsak leh hong hoih tuan lo inah hong mial zaw. Ahi cianga kei zong hih pen AC a mawtin diptak hong leng sungah tui hute hi khante cinah AC diptak hong ka hon leh kingah tuan lo, hong hoih tuan lo. Tua ka theih cianga tua leh windshield tui hoihtakin piana hoihtakin ah hih ni ngei cinah windshield tui hong zezan ah tua tawh phiatsak ziahziah. Ka phiatsak ziahziah leh hong hoih tuan lo, hong mial semsem inah tawmna cianga kimu lo tektek, hong keu pian ciang kimu lo tektek ahih cianga a mai a mawtaw hong kimu nawn lo, phial a hong om ta. Amah camera pen a man tawh kinai a kikoih hinah kimu zaw lai inah ei tutpha tungah tua a hawlte dingah pen a man tawh kigam lai ciangah kimu lo sem lai. Tun hih sangah kimu lo zaw, a zah nih a kimu lo zaw ai kei hawl laitak. Tua hin kimu lo lo mahmah ahih ciangah lamgek a hawl kei lang lauhuai ta, speed hong tawm semsem, 70 miles per hour kim hi ngiang cin tua laitak. A yang kei a pen 40, 50 ciang bek hi ta, tawm semsem ahih ciangah lauhuai ta. Tua ciangah lamnawl ah pai dinah lamnawl ah ka hih kul cin lamnawl ah hawl. Windshield tui mah khatvei kapsak inah tua teng tawh ka phiat keisak khit takteh mawtaw sungah ka puak tui maw, tui siangtho tuate buak kei inah tuate tawh hih ziahziah leuleu. Tua bel tawlpi khat inah hong kantan ziau ning ei. Tawm bel hong siang zaw deuh san, ei ang siang thei mahmah lo. Tua ahih ciangah ka paikhiat loh phamawh inah paikhia mai. Paikhia inah ka hih leh dena tawm a siang zaw ka cih hanga a tua tui teng hong keu tak cianga hong mial kik leuleu. In ka nung theitheihte pen hih pen sathau nil dan hong tu hi leh kilawm hi cih phawk pan e. Phawk pan ka hih ciang khatvei khawl a ka hih kik kul in teh ci leuleu inah hih pen bang lo khat kitaih kha gawm mang thei ding hi cih lau ta ka hih ciangah pialkhia kik leuleu. Pialkhia kik leuleu inah lamnawl ah khawl theihna khat peuh ah khawl ta inah a teng pana sapiang tui a man a theh gawp in sapiang tui hon khat tua cianga wiper tawh ka viksak zia leh zia leng hong siang semsem zaw deuh bilbel, siang bel siang taktak sam lai ang tampi tak in kilamdang hoih pah lian e. En tua ciang kidang hoih tua tawh paikhia thei ta ding e cinah truck stop omna delh ding a yang hih ciang tawh bel kipaikhia thei ta in ci cin tua tawh paikhia leuleu. Tua hinah mailamah hih dan i tuah leh bangci ding hiam cih leh windshield tui peuhmah zang lo ding. Tua khit ciang tui siang zong zang lo ding. I hih leh sapiang tui tawh hih lian ding. Tua hi kei leh suk semsem, hoih lo semsem. En lauhuai mahmah, i mai-a mawtawte kigal muh lo mawk ahih cianga hong khawl vat leh a kiphu lian ding hi inah Hih dan tawh mi bangzah in accident tuak hiam i theih loh. Tua ahih manin ah pilna khat